muchaka cha 31 AD Yesu ali pa phiri azitona adalankhula mawu awa mu Luka 21 verse number 20. Koma pamene paliponse mudzaona Yerusalemu atazingidwa ndi magulu ankhondo, zindikirani pamenepo kuti chipulumutso chake chayandikira. Haleluya. Anthu ambiri adawatenga mawu a Yesu kukhala abodza, chifukwa iwo adali kukhala m'mizinda akuchita malonda awo, ndipo olalikira wina adali kulalikira m'mizinda tsiku ndi tsiku kuwachenjeza anthu za chonongeko chili mkudza. Iye akadali mu mzinda mmomo peze buku la mkangano waukulu, chonongeko cha Yerusalemu uipezamo nkhani imeneyi. Mvetsera m'bale wanga, anthu ambiri adalingalira kuti Yesu uyu amangofuna kuwaopseza anthu chabe, chifukwa iwo amaona zinthu zikuwayendera. Chaka cha 31 AD chadutsa, chikudutsa 32 AD chikudutsa, zaka nkumadutsa, iwowo amakondwera chifukwa amaona zinthu zikutheka, moyo ukutheka, amaona ulemerero ukuoneka mdziko, nawo ansembe azibusa nthawiyo akudya chuma cha mmakachisi nagwira ntchito zawo za unsembe mosatekeseka ngakhale pang'ono. Ngakhale pa tsiku lopachikidwa Yesu iwo adachita mwambo wa Pasaka opha mwana wankhosa ku Yerusalemu, koma wosazindikira kuti mwana wankhosa wa Mulungu iwo eni amupha nampachika pa mtanda. Moyo unonso anthu achipembedzo ambiri ampachika Yesu osadziwa chifukwa chokomedwa ndi miyambo ya chipembedzo, maulemu a dziko lapansi. Inu pamene mukumva kusonkhana kwa mipingo kumupempherera Trump, nkumutchula kuti iye ndiye Constantine, kumbukirani ndidafotokoza kuti mkulu ndi Kaisala umaliza mdziko lapansi. Dziwani apa fano la chirombo latsirizika, kusemedwa akhala kusema kunkumaliza kosema fano la chirombo, kwatsala lipatsidwa mpweya kuti lilankhule. Cholembedwa china newspaper ina ndifotokoza muthenga winawo achita kulemba kuti mipingo yampatsa mphamvu Trump kuti alande mipingo imene ikuoneka kuti kutsutsana ndi mfundo za mgwirizano wa mipingo, ayilande mipingoyo. Kutha kwafika pa dziko, Yesu akubwera.